Ziyán niki Bangladecór eleka, Bandorbon eleka, ziyán niki Lama Alihodom, Alihodom buli hoó. Añárar Arkanor border loi area. Toi zaga yíanor mazé endilla gorí Ruáingga aiccé dé, añárar decór mazé dol báñgile zendilla niki gas gusala ekkuttúloti beggín báñgi aijja goi lamar mikká. Endilla gorí Alihodomor mazé nuaçe fán gorí Ruáingga maa boináin ókkol aksoriyot bóle Busidongor elekar. Toi endilla kessú farái no faredde, Bangladecór ekule, Alihodomor ekule farái no faredde, borderor hañsar mazé beca beci maiyafuain, morotfuain, gurafuain zuredde beci asé hoódde. Toi yián de asé aziya añí nizer loiyóm de report niya, onorar montú share gorómor de. Te ebar mor báiyain, Mog bagiye ziín niki galla hailla felin ókkol daháiye. Onoráre hoilam felin de. Toi manúic zuúnore niki zar zar guáñor mazé, zar zar rekkuar mazé taré taré der buli hoi galla hailla hóboror mazé duniyair montú drama, foto ókkol banaiyóre hañzai hañzai daháiye. Toi ebar zodi sóiyi dedde óite gile manúic ún engori dol báñg fán gorí kiyólla Bangladecór ekule aizar goi, yián báfi só. Dusára nomboror mazé aró onorá hóboror tahkik gorí só de ki, añí to endilla faiyí. Zar zar rekkuwa zar zar farat taré taré no der, e farar gún o farat der, e farar gún o farat der, e haddúa ziín dera. Iín ó endilla gorór hoódde yián hóbor faa giyé. Te ebar hoilar sátor mazé, ebar hóboror mazé onorá buzí saiyó, lekédde iín Voice of Arkan, VOA area. Ibár mazé lekédde, aziya 28 tarikor din. Hóde Arkanor Busidong cóorót de asé, Noiyafara ziyán niki asé, ammé ngaár ekkúa. Toi yíanor mazé táhede Ruáingga ókkolóre 2025 januarir 27 tarikor din Mog bagi ókkol aiyóre de asé, bicí goromor sáte ordar diyé. Te abar ordar ki diyé de? 2025 januari 28 tarikor din beinna 9 baze zalem Mog bagi zibá niki e asé, ítara aiyóre hoiyé de ki, tuáñrattú fara yíanottú loriyóre oinno mikká zagói foribó, en hoiyóre de asé ordar diyé diya. Te aró hoódde ki, Ruáingga ókkolóre Busidongor ziyán niki Lawadong branch asé. Toi yíanor mazé, yíanot de asé bilor mazé zaiyóre, iya iya hóde tuáñra táho goi, en hoiyóre ordar gorí diyé Ruáingga ókkolóre, Busidongor elakar Ruáingga ókkolóre. Te endilla aró hoódde, Busidongor elaka ziyán niki ngaár ekkúa asé, ei zaga yíanor mazé, rekkúa íbar mazé, beggún de asé Ruáingga táhede fara. Te endilla fara yíanor mazé honó larái yó nái. Baujudi yó hóde Mog bagi ókkole, Mog bagi de asé Ruáingga ókkolóre zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé wafes zaito no der. Tíya gorá ijjé duror mazé manúicoré zaito no di. Toi zaito no der de tolla buli nizor Ruáingga ókkolóre nizor farar mazé manúic ókkolór hálot bicí hóraf ói zargói. Endilla aró lamba gorí leikké Busidongor elakar mazé Mog odde Hindu ókkolóre de asé nizor farar mazé, nizor zagar mazé, nizor rekkuar mazé zaito der. Endilla Ruáingga ókkolóre zaito no der.